Федор Гуляев, Сүбэ Сүөдэр, Дьикти оҕо Саҥа убай Өрүүнэлээх икки этээстээх дьиэҕэ олороллор. Силип диэн алта саастаах уоллаахтар. Кэнчээри дьааһыгыттан оонньуурдарын ылан көрдөрдө да, Силип кыһаллыбата кырыы хараҕынан көрөр, саҥа быраат кэлбитин сөбүлээбэтэ. Хаппырыыстаан дьонуттан хаста да мөҕүлүннэ, ол аайы Кэнчээрини буруйдуур: «Барыта эйигиттэн, тоҕо биһи дьиэбитигэр кэлбиккиний?» диэн кыыһырар. Саҥа ийэтэ Өрүүнэ Кэнчээрини киэһэ һыллаан утутар, сарсыарда һыллаан уһугуннарар, сылаас да сыһыан тулаайах уолу уоскуппата. «Силип тоҕо миэхэ кыыһырарый?» диэн Кэнчээригэ санаабаттыга буолла. Атаҕастабыл Дьон баарыгар Силип баара-суоҕа биллибэт, уу чуумпутук сылдьар. Дьоно дьиэттэн тахсан бардылар эрэ, Кэнчээри хоһугар көтөн түһэр. Биирдэ уол оонньуурдарын барытын хомуйан ылар дьааһыгар укта уонна «Оонньуурдаах дьааһыккын илдьэ барабын, Эн бу хостон тахсыбаккын, оонньообоккун, мин эйиэхэ хамандыырбын, ол иһин мин тугу өтөрбүнэн сылдьыахтааххын диэн баран дьааһыктаах оонньуурун көтөҕөн илдьэ барда. Кэнчээри оонньуура да суох ыйдыам диэн ботугураата. Оттон биирдэ дьонноро эбиэккэ сиэриҥтэн хаалларбыт астарын ылан сии олордоҕуна Силип сүүрэн кэлбитэ, аһын былдьаан ылан сибиинньэ аһыгар илдьэн сүөкээтэ. Кэнчээри тугу да саҥарбакка хоһугар сүүрэ турда. Киниэхэ аан бастаан итинник эрэйдээх, кытаанах күннэр саҕаламмыттара. Ыт оҕото Аҕалара Мэхээлэ суоппар, уолаттарын массыынаҕа хатааһылатар, Силип көрбөтүгэр Кэнчээрини кистээн ыллаан ылар. Өрүүнэлээх Мэхээлэ оҕолоро эйэлээх, истиҥ сыһыаннаах буолуохтарын баҕараллар. Ол иһин Силип хаппырыыһын толоро сатыыллар. Ыт оҕото ылыахпын баҕарабын диэбитигэр ийэлээх аҕата ыт оҕото булан аҕаллылар. Суп-суон атахтардаах, мап-маҕан көп түүлээх Хаарчаана диэн ааттаатылар. Кэнчээрини көрөөт да сөбүлээтэ. Силипкэ буоллаҕына олох сыстыбат, ол аайы Силип Кэнчээрини абааһы көрөрө өссө улаатта. Дьоно суохтарына ыт оҕотун икки атаҕыттан таҥнары ыйаан туран ньааҕынатар, ытатар, сорун сордуур. Хаарчаана наар таһырдьа сылдьар буолла, уолаттарга хайаларыгар да чугаһаабат, наар куота сылдьар курдук. Аны кими эрэ кытта оонньуур идэлэннэ.